Mee loosse mer mol kucken, wou et op all Su ukënnt. Ech mengen, et ass kloer, datt mer eis heibannen eens waren, datt déi niddreg Léin, déi niddreg Gehälter, d'Famille mat Kanner, déi Elengerzéiend, de Mëttelstandsbockel, datt do eppes muss gemeet ginn. Do gëtt et guer keng Diskussioun, do si mer eis parteiiwwergräifend eens. Mee wa mer awer an der Tabell kucken, Här President, déi een um Site vun der Regierung ënner Steierreform LU ka kucke goen, da stelle mer awer fest, datt e Jonggesell, an der Steierklass 1 A Steiererliichterunge kritt bis 25.000 Euro de Mount, net d'Joer, de Mount ginn do Steiererliichterunge gemeet. Eng Kopp, eng Famill, eng Famill, eng Famill, Steierklass, Steierklass 2, wou ee schafft, wou ee schafft an enger Famill, kréie Steiererliichterunge bis 35.000 Euro de Mount. An eng Famill, wou un déi zwee schaffen, kréie Steiererliichterungen, wou un der zwee schaffen. Här Gibéryen, wann d'Regierung Iech wëllt eng Fro stellen, da soll se sech, wann. D'Regierung ass hei fir nozelauschteren an dono ka se esou vill schwätzen, wéi se wëll. Ah, dann. An se soll nolauschteren, se gëtt net méi domm dervun. Ass dat och e Prinzip, deen. Klass 2, an der Steierklass. Dee fir Iech gëllt? Jo, jo, dat ass selbstverständlech. An der Steierklass 2, Här President, an der Steierklass 2, zwou Persounen, déi zu zwee schaffe ginn, kréie Steiererliichterungen, wa se bis zu 50.000 Euro verdéngen, net d'Joer, de Mount. Dass ënne, wéi gesot, an am Mëttelstandsbockel eppes muss gemeet ginn. Mee d'Fro muss ee sech awer stellen, Musse mir Sue léine goen hei am Land, fir Steiererliichterungen op deem doten Niveau ze finanzéieren? Wéi sot den Här Bettel, déi Steierreform bréngt d'Geld dohinner, wou et op all Su ukënnt. Ech froe mech, ob et do op all Su ukënnt. Huele mer den Appartement fir d'Stéit. Kannerbetreiung, Fleegehëllef, Haushaltshëllef, dee geet vun 3.600 op 5.400 erop. Kolleegen, alleng den Här Gibéryen huet d'Wuert. Wann Der em Froen ze stellen hutt, kënnt Der dat herno och bei den Äntwerte vun der Regierung maachen. Här President, den Abattement, dee geet vun 3.600 op 5.400 erop. Mir hätten do och proposéiert, datt mer e Crédit d'impôt gemeet hätten, dee jidderee kritt hätt. deen degressiv gewiescht wieren, well mir stellen eis d'Fro, Ass et um Stat, enger Persoun, déi zum Beispill 200.000 Euro d'Joer verdéngt, datt déi e Crédit d'impôt, datt déi en Abattement kritt an datt deen doduerch, well en 42 Prozent Steiere bezilt, 2.268 Euro derbäi kritt? fir Kannererzéiung an esouguer fir seng Botzfra ze bezuelen. Dat heescht ëmgerechent bezilt de Staat engem esou enger Persoun 4 Stonnen d'Woch Botzfra mat Suen déi mer léine ginn. Mat Suen déi mer léine ginn bezilt de Staat hei mat gescholtem, mat geléintem Geld enge Botzfra. An déi Leit déi dat bréichten, déi kleng, eng elengerzéiend Fra, déi ënnert den Aarmutsrisiko fält, déi fält drënner, well se e klenge Revenu huet. A well se e klenge Revenu huet, bezilt se keng Steieren. Déi bezilt keng Steieren, déi kann sech och keng Botzfra leeschten. Mee souguer wa se hir Kanner giff a Betreiung goen, kritt se keen Euro Hëllef iwwert een Appartement, well se keng Steiere bezilt. Mee dës Regierung, déi mécht Steiererliichterungen, fir datt de Staat mat geléintem Geld deene Leit, déi iwwer 200.000 Euro 4 Stonnen d'Woch Botzfra bezilt. Wéi sot den Här Bettel, d'Geld muss dohinner goen, wou all Su zielt.